Ia vinaka vakalevu na dau vaka tiko mai ni wasea ni vanua qo ena Bula FM naba dua ena sere ena gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo beka ena 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Qo ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena Lali ni Yakavi, Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Kena irairai tiko ni rawa me na davo toka ena vakatagedegede 4 se category 4 na cava o Pam ena loma ni rua na siga mai oqo. Ia na veivakadeitaki mai na valenivolavola ni tabana ni draki mai Nadi, oya na kena sega ni na vakilai ena noda vanua na kaukauwa ni cava oqo o Pam, dina ga ni da sa vakasalataki na lewe ni vanua ena vuku ni taubi ni uca kei na cagi tataba. Rawa tale ga me na ualuvu na veivanua lolovira eso. E sa tu vakarau na tabacakacaka ni ovisa me na veivuke kevaka ena gadrevi ena gauna ni leqa tubukoso. E cakacaka vata tale ga kei na matabose ni veitauni na tabacakacaka ni ovisa ka laurai edaidai na kena musu eso na taba ni kau me kakua ni tara na wanilivaliva oqo ena vukuda tiko ga na lewe ni vanua. Eda sa vakasalataki na lewe ni vanua meda vakatulewa vakamatau me baleta na nodra veitosoyaki na luveda me vaka ni na duidui tiko na draki e sotavi ena veivanua eso eda tiko kina. Vei keda na tiko ena veivanua lolovira, ena daumaka meda toso ki na vanua cere me vaka ni da sa vakaroti ni na taubi tiko na uca. Ia sega tale ga ni vakawelewele na Minisitiri ni Bula ena kena laurai me vakarautaki na wainimate eso ena gadrevi ena valeniwai kei na valenibula, vakakina na nodra sa tu vakarau na liga ni veiqaravi mera vakarautaka na veiqaravi ena gauna vaka oqo. O ni sa vakasalataki na itubutubu mo ni na vakatulewa vakamatau na nodra gole ki vuli ena mataka na gone ni oti na kena vakadeitaki ni na vakilai tiko na taubi ni uca kei na kaukauwa ni cagi ena loma ni rua na siga mai oqo. Ia e vakadeitaka na minisita ni vuli o Dr Mahendra Reddy ni sa duri tiko ena gauna oqo e dua na Emergency Operation Centre, vakakina na nodra digitaki e ciwa na vakailesilesi ena veitabana ni vuli mera dikeva na veivanua eso era tiko kina na veikoronivuli. Ia vakayacori edaidai e dua na bose ena kedra maliwa na vakailesilesi ena minisitiri ni vuli, vakakina eso na veitabana e rawa ni ra veivuke kevaka ena mani gadrevi. Ki na qito, dina ga ni da vakanamata tu ena dau taleitaka na qito rakavi ki na sotasota ni Pacific Challenge. Ia e sa vakaraica tale ga na valenivolavola ni rakavi unioni ena noda vanua na kena vakayacori e vica na qito mera vakatovotovotaki kina na cauravou lewena na Vodafone Flying Fijians ena vuku ni vakavakarau ki na World Cup. Tukuna o Radrodro Tabulevu na vunilewa ni FRU ni ratou sa tuvakataka tiko ena gauna oqo eso na ituvatuva e rawa ni laurai kina na kena vakayacori e rua na qito ni vakatovotovo e Viti ni bera ni digitaki o ira mera vakaitavi ena sotasota ni vuravura. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu.